Piye Sam, kata-kata ya Sam. Kata-kata apa ya? Hujan lain tak menyakiti. Dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Jumpa lagi. Nah, saya sekarang pindah lokasi lur. Dan sekarang saya berada di lokasinya, nanti ada parkoi gede nih lur. Di Tahun Songo deh, saya tempatnya sekarang di Tahun Songo lor. Ternyata di sini nih Tahun Songo. Saya mulai dulu tidak pernah ke Tahun Songo. Ternyata sekarang ini. Oke lor, saya sekarang bersama Billy Z. Ini mobilnya sudah di sound sistemnya sudah ditata di atas truk. Dan sekarang lagi menaikkan Land Are miliknya Bilzat. Dan saya bersama Samtelo lagi, Samtelo tutup merene gila. Sam Samtelo ruwet lagi. Piye Sam, kata-kata ya Sam. Kata-kata apa ya? Hujan lain tak menyakiti. Dia masuk mas Kalau ngombe apa itu ya? Ojo omong Sam. Oh, air mineral. Iya itu. Gitu loh. Di sini. Kata-kata yang bebek ambil sambil tuh. Di sambil tuh. Sambil tuh. Kata-kata piye? Sambil tuh. Oh, pokoknya ono Samtelo pokoknya rame. Terus. Kata-kata. Kata-kata. Situ aja lu. Kata-katanya capek. Oke lor, di sini Bilzat menata berapa software itu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 iya. Oh 28 27 iki hitungane. Sing ono sing nang jero ono 2. Iya, 28. Berarti 30 kabeh. 30. Oh. Nah, ini lur, keseluruhan full SPL audio 18 inch dan 12 inch ini yang baru miliknya Bilzat di Lumajang. Kemungkinan keseluruhan para pemburu horor mesti wero yang son kondang iki. Lek Bilzat sing loading ya arek ngaji iki metu kabeh lho. Hah? Siapa iki? Sido ngaji ora iki? Hah? Oh. Kate ndelok cek sound sik ah. Ya. Ndelok cek sound sik iki. Ya apa engko lek telat ngajine? Di sini ada Land Are-nya ada 1 2. Ada yang dipasang ini ada 10 lur. Yang sana masih ada 2. Ini loh, kita lihat. Ini kayaknya 10 in kayaknya. Dan ini Faster 210. Itu. Lihat sendiri loh. Bisa baca sendiri. Oke. Di sini mau prosesi penaikan. Dan untuk aksesorisnya masih ditata di sana. Dan untuk gensetnya berapa KVA kita tanya nanti. Lagi motornya gede ya Bilzat. Dan ini untuk 18 nya Faster series gila, mantap ya. Dan untuk kaca siap-siap untuk semuanya sudah dilakban semuanya. Dan untuk pemburu horor sudah datang semuanya. Takon iki, Mas. Berapa KVA iku anune? Sing sete. 125. 125 KVA. Oh iya.
Aman tekon nang krune. Oh iya sampean sing ngerti sampean aku. Yang krune hilang sih repot krune. Penting tuan rumah sih Oke Mas. Oke, di sana masih ada dua box yang belum ditata. Kemungkinan ya wis sak meniki lah. Ini sak meniki dan lebar lho ya. Nanti kalau hati-hati wis pokok wis. Kalau lewat wis kudu minggir, ndak minggir diterak yang lezat. Oke. Ini. Nah, iki kete opo-opo meneh iki. Oke. Aku takon-takon yang Mas iki. Mas, jam piro teko kono iki? Isa wingi Mas, isa. Isa, tutuk kene. Curah kobokan AC pedot. AC pedot. Ono motor AC pedot. Oh. Setengah apa tisu. Oh iya, berarti bane iki isuk tutuk rene lho. Oke. Kita tanya suasananya di Lumajang ya apa Mas? Anyes. Anyes ya. Oke. Oke, gitu lur. Dan kita merapat ya, kita ke sana untuk aksesoris ya. Karena aksesorisnya belum pilihan untuk aksesorisnya, dan aksesorisnya ada di sana. Ya untuk di Tugur lek jare wong kene Tugur, lek jare wong ngene gerdu. Nah, di sini untuk DLMS-nya keseluruhan menggunakan 2 loh. Kita mendekat ya. Kita lihat DLMS-nya. Di sini ada SPL untuk DLMS-nya. Ada SPL audio DP4800F. Ada 2. Dan juga ada panel, tidak lupa kipas untuk power nanti. Dan di situ ada mixer. Mixer sing piro iki? Enggak ngerti aku. Yang ngerti monggo komen loh untuk mixernya Pilzat, karena saya pertama kali ini nge-review gitu. Digital sempira ya. Kita tanya nanti guys. Dan untuk kabel gensetnya ini loh, kabel gensetnya besar. Oke, ini tampak dari samping Pilzat. Wah mewah ini lor. Dan ini masih pemasangan power kayak. Wih, saimbang dewe lor, mantap ya. Dan untuk powernya masih ada di belakang, ada di bawah paling. Nah, kok dioyok-oyok kejar tayang nih, dioyok-oyok kejar tayang. Nah, kok kita lihat powernya, kemungkinan full SPL. Dan kita tanya ya. Mas, mixernya membawa yang mana itu? Allen Head yang Q32. Oh killer. Untuk mixernya menggunakan Allen Head Q32. Dan ini kayaknya mau prosesi penaikan power mungkin ini. Nah, di atas kita lihat dari bawah aja lur, demi kesopanan. Kecuali kita itu sudah kenal akrab atau walaupun kenal akrab ya kita harus menjaga kesopanan. Nah di situ ada power apa itu, kita biar saya yang menjelaskan guys. Di situ ada power kak ketok lur. Nah itu hadap kemana powernya? Yes, pokoknya saya ngerti power Pilzat. Yes, komen lah.
Oke, segitu dulu video dari saya. Sampai jumpa ke video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.